Iergend ee Land soe vun der Europäescher Unioun, da giff ech Frankräich soen. Oh, dat ging ech soen, entweder Däitschland oder Frankräich. Je pense la France. Bonne question, j'aurais dit peut-être l'Italie par exemple. Ma eben net, et ass Lëtzebuerg. Nee, serieux? Ech net geduet. An der leschter Ëmfro vun Eurostat hunn 75,2 Prozent vun de Lëtzebuerger gesot, si hätten op d'mannst ee Buch an engem Joer gelies. Dëst ass déi héchst Zuel an der EU. Dat wonnert mech awer wierklech, jo. Eng Pist wär vläicht de Multilinguismus, well mer datt do vläicht da mer alt emol eppes op Däitsch liesen, alt emol eppes op Franséisch oder an enger anerer Sprooch. An eisem Land liesen 43 Prozent vun den Awunner tëscht engem a 5 Bicher pro Joer. An der Europäescher Unioun liesen d'Lëtzebuerger am meeschten, virun Dänemark an Estland. D'Fransouse sinn nëmmen op der zéngter Plaz an d'Italiener bal op der leschter. Eng national Ëmfro iwwer d'Liesen op Optrag vum Kulturministère bestätegt, dass ëmmer méi Bicher am Grand-Duché gelies ginn. Den Undeel vun der Bevëlkerung, déi an de leschten 12 Méint op d'mannst ee Buch gelies huet, ass zënter 2001 stänneg eropgaang. Och wann den Online-Bicherkaf an de leschte Joeren en Opschwong erlieft huet, kafen d'Lëtzebuerger Lieser léiwer perséinlech an enger Librairie. Mir hu si do besicht, fir erauszefannen, wéi vill Bicher si an engem Joer liesen. Cette année, ouais, 5 ou 6 livres, plutôt des romans. Et j'y suis revenu, avant je ne lisais plus et je, voilà, je suis revenu à la lecture, tout simplement. A lescht Joer hunn ech der 69 gelies, mee am generelle sou an déi 50 pro Joer an haaptsächlech op Englesch. Environ une vingtaine, une vingtaine de, de romans euh, de, de toutes sortes, littérature, euh, policier, euh, thriller. Euh. Je lis euh, approximativement 60, 70 livres par an. J'adore euh, les livres contemporains plutôt, euh, les mémoires, euh, les autobiographies. Ech géif soen, dass ech sou ongeféier 5 bis 6 liesen, also net vill, mee ëmmer genau dat, wat ech halt wierklech liese wëll. Wann ech weess, ok, ech hunn näischt aneres ze dinn, ech kann mer eng Taass Schocki maachen an dann einfach an dat Buch wierklech erafalen. D'Freed um Liese mécht eng Fënster vu Wëssen a Flucht fir d'Lieser op, wat hinnen erlaabt, a Gedanken Aventuren duerch de Pabeier ze erliewen. Ça me ramène dans les endroits où je suis jamais allée et dans les situations où probablement je vais me jamais retrouver. Ça ouvre beaucoup d'horizons. Die Lektüre ist eine solipsistische Angelegenheit, wie ich immer sage. Also ich bin alleine am Schreibtisch. Ich kann lesen, ich kann aufhören zu lesen, ich kann rausgehen, ich kann in den Sternenhimmel schauen und überlegen, was ich gerade gelesen habe. Ich kann zu unterschiedlichen Zeiten lesen. Ich bin vollkommen mit mir alleine und keiner beobachtet mich. Ich kann tun und lassen, was ich will mit meiner Lektüre. Das ist das Entscheidende. Und die Lektüre entführt mich in andere Welten. All Liessprooch bitt och eng aner Poesie an eng aner Vue op d'Welt. Besonnesch bei de Kannerbicher ass d'Auswiel u lëtzebuergeschsproochege Bicher grouss. Fir Erwuessener fënnt een an dëser Librairie am Zentrum vun der Stad Wierker vu lëtzebuergeschen Auteuren, awer meeschtens an anere Sprooche publizéiert. Och wann d'Lëtzebuergescht déi éischt geschwate Sprooch an eisem Land ass, kommen d'Sprooche Franséisch, Däitsch an Englesch op éischter Plaz beim Liese vu Bicher. D'Elmira Najafi bedreift dës Librairie. Si stellt fest, datt Franséisch déi beléiftste Liessprooch bei hire Clienten ass. Dono kënnt Englesch, wat däitlech eropgaangen ass an elo virum Däitschen ass, dat op der drëtter Plaz am Verkaf ass. U sech ass et sou, datt datt mer nach ëmmer eng grouss Clientèle an der franséischer Literatur hunn. An déi däitsch Literatur, dat geet och nach ëmmer ganz gutt, mee ech mierken ëmmer méi, datt déi däitsch Literatur éischter déi däitsch Auteure sinn, déi mer nach ëmmer gutt verkafen, déi bekannt sinn, d'Klassiker och am Däitschen, déi och nach ëmmer gutt ginn. Mee alles, wat iwwersat ass vum Engleschen zum Beispill op Däitsch, dat verkafe mer méi op Englesch a an der Originalsprooch. An wat mir awer elo och ëmmer méi mierken, ass, datt déi englesch Literatur e ganz groussen, ganz grousse Point de vente huet bei eis einfach, dass mer vill verkafen am Engleschen, dass vill dono gefrot gëtt. Mir kommen heiansdo och guer net no mam Nobestellen oder sou. D'Librairie stellt och fest, dass sozial Netzwierker wéi TikTok an Instagram dozou bäidroen, dass d'Nofro fir engleschsproocheg Bicher bei deene jonke Lëtzebuerger Lieser méi grouss ass ewéi soss. Mir hunn ganz vill nei jonk Clienten, ech soen elo mol ab 16 ongeféier, déi ganz vill déi englesch Bicher liesen. Dat kënnt dovunner, dass lo den BookTok ass op TikTok, wou se och op mat mat Bicher an iwwer iwwer Bicher schwätzen an och Auteuren hir eegen Säiten hunn an eben hir Saachen presentéieren. Fraen a Jonker sinn d'Haaptlieser zu Lëtzebuerg an an der EU.